Masing-masing keyakinan, semua percaya pada itu jimat jamus layang. Kalau tibang percaya aja, kalau nggak dijalanin udah buat apaan? Quran kalau tibang ditaruh. Ya kayak Quran aja, tibang dipercaya aja nggak dibaca, nggak dipelajarin, nggak dijalanin ajarannya, udah buat apaan? Tibang buat nikah aja, nikah mas kawinnya Al-Quran, begitu habis nikah ditaruh di lemari, tibang diabuin. Sekarang begini juragan, jangan lagi sifatnya Al-Quran, kalau kita nggak yakinin mah batu aja ada batu. Kalau kita nggak yakinin mah nggak ada tolongnya buat diri kita. Udah buat apaan? Kita pegang juga nggak ada artinya. Kalau batunya bagus, kalau batunya beruduk, kalau bagus mah kali ngarang-ngarang bagusnya, ngarang-ngarang cakepnya. Jadi nggak bakal diserahkan itu jimat jamus layang pada diri sampean. Lah saya serahin udah buat apaan? Cuman sebelum saya serahin jimat jamus layang kalimun sabda, kita nyawer dulu. Nyawer man. Apa ini teh dibayar man? Pakai segala mau nyawer, mau nyawer. Bukannya nyawer man. Sebelum itu layang jamu saya serahin, saya pengen tahu dulu apa artinya jimat jamus layang kalimu sabda. Setelah tahu artinya, apa isinya? Sebab kalau kita nggak tahu isinya, kadang perempuan aja, perempuan kita main demen-demen aja. Kalau emang kira-kira tujuan kita tibang sekedar kun nurutin hawa nafsu mah nggak ada artinya iman. Orang berumah tangga gak pengennya bukannya tibang nyampe di situ aja, kalau bisa membanyakin keturunan. Perempuan kita kudu tahu dalamnya. Tuh, perempuan mah cuman jangan pengen tahu dalamnya lu. Sebab asal udah tahu dalamnya ge, wah. Udah op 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 op. Panjangan nih. Tadi kita bilangin ini teh bahannya di YouTube. Lah biru apa ya biru? Oh kembang eceng. Ya benar kembang eceng mah biru. Bagus adanya ngebelain. Kalau jimat jamus layang kalimun sabda, jimat itu pegangan, layang surat, jamu obat. Jadi obat kita pusing, obat kita susah, tempat kita minta padanya Maha Kuasa. Kelima, perkataan, syahadat, kesaksian. Tahu juragan Gatot Kaca, Gatot Kaca gitu loh, nyombong dah. Iya pakai segala kagul. Udah kayak tadi banyak nih 2 juta. Tuh. Apa buktinya kesaksian juragan padanya Maha Kuasa? Yaitu kalimat syahadat, kalimat perkataan, syahadat ucapan. Ucapannya asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Tahu juragan, wah Gatot Kaca. Yang namanya orang jadi saksi nggak gampang juragan. Kalau kita tibang jadi saksi begitu aja, aturan tibang jadi saksi sembarangan kita jadi saksi bisa jadi tersangka. Bukan tibang jadi tersangka, bisa jadi terdakwa. Maksud diri sampai kesaksian juragan bahwa tiada Tuhan selain Allah, kesaksian juragan bahwa Kanjeng Nabi Muhammad utusan Allah, kira-kira Allah ada berapa? Masih udah. Allah itu ahadel, ngan satu-satunya. Kalau orang mati, takdir siapa? Takdir Allah. Kalau Allah satu, kalau matinya nggak bareng, kalau matinya bareng, siapa yang nyabutin? Kalau orang Pekayon deket, kalau orang Pekayon satu, orang Kalimantan atu, orang Sumatera atu. Kalau Allah yang nyabutin, Cuma dia apa sih? Bareng. Lo bukan soal ongkos ya man, tapi nggak kecandak kalau bareng mah. Seharian itu ada tiga, empat. Jangan segala mikirin ke situ Del. Yang penting mah kita percaya, yang penting mah kita yakin. Kita yakin aja kalau nggak tahu di mana adanya, bentuknya kayak apa, ada buat apaan kita yakin. Iya. Tahu bentuknya. Sekarang taruhlah kita demen sama sinden sanggar. Cuman tibang demen aja, orangnya kita nggak tahu. Apa cakep, apa jelek, apa kuru, apa gemuk. Kita nggak tahu, makin yakin aja kita, makin demen aja, makin cinta aja. Lah, apa yang mentah kita jadi cinta? Cinta harus tahuan dia. Kalau kita kagak tahu. Udah dah. Jadi sekarang layang jamus nggak bakal diserahkan pada diri sampean, moal. Kalau juragan nggak tahu isi artinya menjuragan, berani diri sampean pada diri aku udah. Hah? Berani diri sampean pada Gatot Kaca Satria Pringgandani? Lah, ora wani dening ngopo? Juragan lenang, saya lenang. Set. Juragan makan nasi, saya makan nasi. Mendingan kita oke. Pan tadi juragan makan daging, saya makan daging biar udah belakangan kayak. Tuh. Masa aku udah takut? Kurang ajar diri sampean. Bakal ditangkap diri sampean pada Gatot Kaca. Coba-coba enggak, coba kenapa kurang ajar? Juragan Gatot Kaca, maafin saya juragan. Saya ngebelain keyakinan saya ngebelain kepercayaan saya. Lela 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 le. Sola lela le. Sola lela le. Maju terus pantrang mundur berjuang di medan perang, di medan perang wae. Au. Lela le. Dodo lele, dodo lele. Dodo lele, dodo lele. Semilang batinnya gila. Awas. Wih. Wih. Karena megang jimat jamu selayang kali musabda kali ini si Dawala. Tapi perasaan Gatot Kaca mah Dawala malam ini teh lain daripada Dawala biasanya. Dari apa sebab? Bukan cuma kegagahan, bukan cuma keampuhan si Dawala, tapi pengaruhnya yang aku rasa heran. Ribut pada si Dawala, tenaga ngedadak mau pada hilang. Baik, aku mau tanya dulu pada Ibu Wararimbi. Sebab Ibu Wararimbi mau tahu apa sejayanya sifat manusia hidup di alam dunia. Tunggu Dawala, aku bakal datang lagi di hadapan dari sampean Dawala. Tibang berantem bebilang sama emak. Malu atau ngomongnya juga. Ya, tibang emak udah kena kencing manis. Segala mau minta bebilang sama emak. Busut. Busut bapaknya datang. Sekarang dia nanya sama emaknya, bapaknya yang datang. Kalau kata orang sini mah apa gudel apa-apa. Sini lah. Sini. Siap kita dipanggil sama juragan kita. Tunggu dulu juragan, saya bakal datang di hadapan juragan. Kenal diri sampean pada diri aku. Emang saya mabok apa? Lo saya tibang minum Sprite merah udah mabok. Ya berarti diri sampean masih menghargai pada Bratasena Dawala. Lah bukan ngargain lagi juragan. Saya mah kenal sama juragan. Ya, bukannya tibang sekedar kenal, juragan teh saya urusin dari masih kecil. Sampai sekarang juragan udah gede, dari juragan bodoh apa udah pinter, dari rakyat biasa apa juragan udah jadi pejabat busut. Ingat perjuangan saya waktu juragan mau jadi pejabat, pala saya digundulin, di nomor-nomorin, tibang dikasih kaos jarang. Bukan soal nilai kaosnya man, saking ngerasa bangganya, simpatinya kita sama juragan. Coba di mobil lagi jualan, saya di pala mobil lagi hidup hidup. Nah kalau kejongklok mah saya yang mati. Men saking apa? Saking saya simpati sama juragan. Nah, makanya orang gedean mah jangan sembarangan ngomongnya ke. Ngomongnya juga kudu ada artinya ya mah. Jangan sebelum jadi deket sama rakyat udah jadi ditanya ke pura-pura nggak denger. Iya, di dunia mah pentong borosifat kata ustad, kata kiai, kata ibu sinden juga lagu jong jontoing mah. Di dunia orang ngumbara moal langgeng salamina. Di dunia tibang sebentaran lamanya menanti kita di alam akhirat. Nah, nanti bang baru punya mobil boleh kredit belum impas kayak sama tetangga udah nggak nanya, udah petang tang peteng teng. Udah buat apaan? Dunia mah bukan segala-galanya, dunia mah tibang titipan, tibang punya HP Oppo wadir naronya gini kalungin. Iya, giliran itu HP berbunyi dari dalam rumah ke kelatar, halo halo. Jangan sombong. Yang namanya sombong mah bukan milik kita, sombong mah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita mah tibang makhluk, gimana sombong apapun diri kita, kalau nyawa kita udah diambil mah ya udah nggak ada apa-apanya. Jangan nyawa kita yang diambil sama Yang Maha Kuasa, kita dikejar penyakit stroke aja lah nggak bisa apa-apa. Jangan ngomong kemana karep diri sampean, saya mah tibang ngingetin diri saya kali ada artinya. Mana itu jimat jamus layang kali musabla? Ada juragan, serahkan pada diri aku, gampang nyerahin. Mana tadi anak aku Gatot Kaca Satria Pringgandani, tahu katanya bobo bilang sama emaknya pak, katanya Del tungguin Del, gue mau bobo bilang sama emak gue. Jadi kayak bocah. Ingat kita juragan Gatot Kaca berbilang sama emaknya man, waktu kita main di Teluk Kangsan man, kita nabuh di Teluk Kangsan, orang Teluk Kangsan mah kalau Gatot Kaca keleh balik terus bubar. Udah gitu masih sore kita lupa Gatot Kaca udah beradu sama penjahat. Kalau penjahat kita kelein murun udahan Gatot Kaca. Bagaimana caranya supaya penonton jangan bubar? Biarin ah Gatot Kaca bukannya keleh, gua mau bilang sama emak gua dulu. Wah, terus kan dari sore nggak kita keluarin. Nah kalau kita keluarin berhenti, akhirnya apa? Kita berhenti ada yang negesin. Lang, Gatot Kaca kemana tadi? Tahu itu nyariin emaknya nggak pulang-pulang. Kata kita dalang gila keleh. Kata kita. Sampai panggung udah dibongkar tuh. Sampai panggung udah dibongkar, Gatot Kaca nyariin emaknya nggak ketemu. Lah orang sono mah kalau Gatot Kaca keleh clear gini sobek-sobek. Hah? Buat apa jadi disingkapin? Dan nenek-nenek apa tuh tulung-tulung disingkap? Saman mah ya. Itu apa hubungannya nenek-nenek sama Gatot Kaca man? Tahu itu nyingkapin apa tuh? Nyingkapin emaknya nyari. Emaknya murun. Ah. Lain ini mah ini. Orang lagi nyari emak apa? Jangan ngomong man. Diserahin gak itu layangnya mus mual. Kalau gitu diri sampean bakal ditangkap pada diri aku. Coba-coba. Wah, lawan si bangsat. Keluarkan seluruh ilmu penemu aci pengerti jampe pamakai diri sampean. Lah berantem mah jangan kudu disuruh. Tiap-tiap kita berantem, ya udah siap. Tuh, boro-boro berantem sama musuh, pan kita berantem sama mamanya bocah ge, masih siang kita udah ngayap ke kebon-kebon, nyari akar pinang, nyari pinang muda, nyari telur kebo, nyari segala tekokak. Kadang-kadang ada ular koros di telan. Sipul. Gampang obat kuat melung. Pinang muda 10 biji kita blender sama telur bebek 12. Cuman putihannya buang. Ambil kuningannya doang. Nah, 1 jam sebelum kita begawe, kita tenggak dah. Sekaganya kita nggak kuat, ke murun kita ngejungkel mabok telur. Gila, mau gitu tuh. Berarti kuat berarti ya dia. Lah kuat kentut. Mabok. Si puasa. Gara-gara diri sampean. Bumi pengalaman. Abdi nu mangungan jadi bangga ingat kagina sakarupana. Rumah cerita peningan pura sangka binantara. Jaya sepanjang masa. Jangan lari diri sampai dawa. Oh urang babarengan majengkeun seni kagungan. Bangga ngelawannya. Kita belum apa mukul udah dirambet, diangkat, digejeloin, ditendang ongkoh. Namanya digejelo-gejeloin sekaganya kita mati ke murun turun berok metentu. Tuh. Apa man? Burut. Burut apa sih man? Itu yang udah sebelah. Terus man, layanin man. Ini bagian kita nggak ladenin dia tidur. Ini kayak udah kerasa klisik nih. Kalau burut kan jalan gua ribet banget. Udah lamaan. Udah dah, op. Tapi jangan ngeribet, itu teh takdir dari Yang Maha Kuasa. Apapun yang menjadi pemberian Yang Maha Kuasa kudu kita syukurin. Enggak selamanya burut teh ribet man. Ada perempuan yang resep punya laki burut. Ada. Sebab apa? Ada yang mukulin katanya. Tanya aja tuh sinden tuh. Kata dia, aya nu mukulan ya itu katanya naon suka teh. Emang nggak tahu. Udah kayak di center sama bola basket. Jangan ngomong sembarangan. Ada yang masih gadis ini teh. Benang merah, benang merah. Benang merah, benang merah. Kalau kita lawan pakai tenaga, asal mau ngelawan Juragan Bratasena mah sebab apa? Sebab Juragan Bratasena mah waktu masih kecil udah diracun, terus bukannya mati, dapat tenaga 1000 kali tenaga gajah. Coba, kayaknya hidup kita kudu jujur, kudu bener. Kalau kita jujur meman, masa kudu yang maha kuasa mapan gak tidur? Yang tidur? Acep. Emang Acep tidur? Kagak. Lah abong dia tidur kemari udah ngegembol. Nah, dia lagi ngeliatin saudaranya. Oh, dia ngajak saudaranya. Kita mencoba ilmu kita man. Mudah-mudahan kita bisa seucap nyata, secidum metu. Sekalian kita pengen tahu nih pengaruhnya layang jambu sekali mensabda. Del, jangan lari, siap juragan ayah. Lemas Juragan Bratasena. Coba. Alhamdulillah. Ijabah menyengkos. Ayo angkat. Lemas. Bangun. Lemas. Ya. Biar gede ge lemas mah. Percuma. Angkat. Lemes. Ya. Emang dicubit gue cucu. Apa yang dil? Asalkan dikasih waras pada diri sampean, dikasih sembuh pada diri sampean, nggak bakal diganggu keadaan dawala pada diri aku. Swear ini, swear.